Egati yabunchiriria kurwase chiro ya kijauri me ye wodi ya Nyansiongo ebunge ya burabuni gobeso kire kwe murunganari egote yo hera se chiro yo kurengana na baigani go bateru negote yo igo yabeire kogosiriria gujia safi abase beigo ya irere okuratera kubunchiriria kurengana na mazingira mabe nigo bono baganire habara intenenera anene be kaunti ya Nyamira gosegesegerera hengane yo ase bagosiriria gujia kugira wakane bango muri kito World Cup okara Norbotirwa senchira yoboikirano. Ejinga kyabonchiriria abaigana nene babakorera obunchiriria sinseme chigacho mucho kijauri oyuyo manekantabana Nyansiongo baganyirete okwigura gwechirenya igo besokire nabogendera kwimurunganira kubwatakanamo n'amazingira mabe ayo arase babakorera obunchiriria obwiga bwabo kurengana mo n'abonchiriria abaigani go bagendere ko bakwimurunganira kubwatakanamo no kuborwa kwenyuma ya kibara ase chire heiga amache ni bintu binde bitungetiye chiro kurukwa echiro ase chireye tebwaticho ngente getangani tebwaticho nganda asitayo abantu bagucha shuari ye tari chiro ne dumping pit erega bonekera ukorigereria etoburukaine chiro no obochabu the next gege ocha nkipindu obotio kugobora obonene nonye ababara ngena se ebyoski byao birange naso obochabu obo mbari gokora gasi igo basika bakagenda chinka igo batenene tirande babore chironi echichi abachandire bono emechando igire menene igo bagenderate gusakurwa se chinka chi abasengenjo batavuga ati bategokora se biashara ekenene ngeria bagendere ko bakwimurunganira egote nyinge iyo erasayiga iyo yaletire umutitikano munene egento kyaletire limisu asibono bagendere ko babagoteba ekegose kenene kyaletire kubatikana munegote yiga na ogokena kwe ebiasara egati yemechane ndebu na bakoerera the public health konyore bagweta chirandi barigereri na kia abantu bamenyete obochabu chicho lakini nkimaega arase chiro batari ko chabarigereri ni chire kon chindagera yaoni amatunda yaoni chi hoteli no chire bono rigereria oiso kurigeria distance iga negioski kere maega nigo kere yani just yani nonya ni mita tego koraki tekoba intubone twari korera gocha sabara ibaito nana naki gaki moto ruserie goteje iga na inde goteje iga terise time twa rusetie umuntu akorusio bolito arento akamwana kario koraki obeka iga bone kera bekire iga bono inkikerengerereti iga bono nyambe maega ne kirimari kerororo ege kia mabere no ubiyere gabunere no kirimari ke no mabere akoruswa alafu tunashindwa hao watu wenye tulichagua hawajui vile maisha yetu vile naendelea tunaweza pata ugonjwa kutoka hapa igasirio gelimo bagendere ko bakuruge kurire getindi na kuruka bashirire kwabo ujasa serikali ya kaunti ya Nyamira kurawa muno mugavana Amos Kimunyaribo omwemsi kurasoro gongoro igasirita Jackson Mugusu ase bababolire ko imukiga tamaguru kyabango na gotarire chire yiga limorioka abarayi tokonye onya mogo tokonya asa matuka ya iga bono iga intwe kiino nkerete 2027 no kami ini echire ya kichauri omwemsi oito orio chorwa ase kwenda atotebeti okoroku Mugusu atebete gakobeke bibilianse entege tangani ago siria ne ubiye atebete ngenche enchereye akoyerosia akole kwende nana komorraga ige taoni diria arengota uisaransa nabangi naga echiro gati omwelioye okona kukoboli kwabo na ebinabyo ebirengereri byabo ebibara kinyarwa bakwimukenga onyechireye iga tegusegasegerwa next thing togokora tiga tutige gochora barayi sababu niko bagocha tokobabeka mutwe bagende binto byabo bachigopokea nabakungu babo nabana babo intumba torigerere tibunechi onyo bochabu bwabero bokongu abana biasara bonsi bina botoramo abana biasara ba minto ntoriamo ngatobucha na maboko onyo bochabu bompo kuruga iga amangana yechugero na bego tenena egekogera echugo gotokurubuya ntwana koronde okumina ase echugo ndalibo atumuoni na wakati wa kule gifika wanataka tuwapatie kura na tunateseka hapa ndio tunatoa pesa kidogo tunalishia watoto tusomeshia watoto sasa vile hii soki nafungwa tutaenda wapi abangi na itokogenda asitayo tokogenda iko ripoti rigetaseni kya wanjete kya Gatembe koriga ase chire yiga ya Nyansiongo tukemeje wade Nyansiongo bunga ya Burabwe kaunti ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara